Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Peringatan Hari Kartini saban tahun diselenggarakan di Indonesia saban tanggal 21 April. Di Provinsi Kalimantan Selatan, peringatan Hari Kartini ke-147 tahun 2025 nang mengangkat tema Kartini Masa Kini Lawan Stunting dengan Pengetahuan wan Kepedulian digelar di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 21 April 2025. Peringatan Hari Kartini saban tahun diselenggarakan di Indonesia tanggal 21 April. Di Provinsi Kalimantan Selatan, peringatan Hari Kartini ke-147 tahun 2025 nang mengangkat tema Kartini Masa Kini Lawan Stunting dengan Pengetahuan wan Kepedulian digelar di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 21 April 2025. Kegiatan untuk mengenang perjuangan Raden Ajeng Kartini sebagai pelopor emansipasi babinian ini dihadiri Ketua TP PKK Provinsi Kalimantan Selatan Fathul Jannah, Wakil Wali Kota Banjarmasin Hajah Ananda, Ketua TP PKK Banjarmasin Nelly Listriani, serta organisasi wanita se-Kalimantan Selatan. Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan Saripudin dalam sambutannya menyatakan, momentum penuh makna kali ini penting untuk direnungi sebagai bagian dari sejarah perjuangan emansipasi babinian di Indonesia nang dipelopori Raden Ajeng Kartini. Ungkapan habis gelap terbitlah terang, ujar Saripudin, kada hanya sekedar kalimat, namun merupakan cerminan semangat perjuangan seorang babinian nang menginginkan kemajuan gasan bangsa wan negara. Raden Ajeng Kartini pernah berkata, "Habis gelap, terbitlah terang." Ungkapan ini bukan sekadar puisi, tetapi juga cerminan dari semangat juang seorang perempuan yang menginginkan kemajuan, bukan hanya untuk dirinya sendiri, tetapi untuk seluruh kaumnya, bahkan bangsanya. Hari ini semangat itu kita hidupkan kembali, namun dalam wajah yang berbeda. Kartini masa kini bukan hanya memperjuangkan hak pendidikan atau kesetaraan, tetapi juga memperjuangkan kesehatan keluarga mulai dari lingkup terkecilnya. Tahun ini peringatan Hari Kartini di Kalimantan Selatan mengusung tema Kartini Masa Kini, Lawan Stunting dengan Pengetahuan dan Kepedulian. Tema ini adalah panggilan hati bagi seluruh perempuan di Kalimantan Selatan untuk menjadi bagian penting dari perlawanan terhadap stunting. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hajah Ananda wayah ditakuni Prima TV memadahkan, tema nang diangkat yaitu masalah stunting sangatlah sesuai dengan persoalan nang wayahini telah terjadi di seluruh daerah di Indonesia, termasuk di Banjarmasin. Dalam menangani permasalahan stunting ini, ujar Hajah Ananda, perlu adanya komunikasi, kolaborasi, serta partisipasi aktif nang terstruktur dari sabarataan elemen bangsa. Terima kasih banyak, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan mengundang saya sebagai Ketua DOW Kota Banjarmasin. Hari ini peringatannya spesial karena bagi saya bukan hanya peringatan seperti biasa seremonial, tapi mengambil tema tentang stunting. Pagi ini sebagai tugas saya sebagai Wakil Wali Kota, memang sebagai Ketua Percepatan Penanganan Stunting di Kota Banjarmasin. Mohon sinergi kolaborasi dari Provinsi Kalimantan Selatan untuk bisa menangani stunting di Kota Banjarmasin. Saya juga berharap bahwa momentum Hari Kartini ini dipakai sebagai titik balik bahwa pendidikan sampah dimulai dari rumah. Jadi saya berharap, apalagi kita tahu bahwa Kota Banjarmasin sedang darurat sampah karena ditutupnya TPAS Basirih sejak 1 Februari 2025, maka kita harus mengurangi sampah dan dimulai dari rumah. Di rumah itu pendidikannya dimulai dari ibu. Karena ibu yang bagi saya, walaupun ada juga ibu yang bekerja di luar rumah, tapi tetap pendidikan pertama itu adalah ibu. Jadi kami berharap ibu-ibu di Kota Banjarmasin dan di Provinsi Kalimantan Selatan, ayo kita belajar untuk memulai edukasi terhadap anak tentang mengurangi sampah dan pilah sampah dari rumah.